Si en ndartii gila fuɗɗiɗen ndi hannde, en heɓii 52ɓo on, wonɗen fuɗɗitorde hannde. E ndee ɗoo ñalaande nde yeliɗen, bismillaahi ta'aalaa, darnugol ɗii ɗoo darsuuji e ndee ɗoo hitaande, haa e, bi maanaa, si suumayee juuloyaama, ɗun hawray hannde alkamisa, woni 23 lewru wi'eteendu Raajibi ka haala me'en, hindu wi'ee Rajab ka haala Aarab. Ɗun hino hawrondiri duuɓi 1438 fergu Nelaaɗo on, alayhi salaatu wassalaam. Ɗun no hawrondiri e ko wi'etee ash-shahru shamsi, lewru naangeyankooru ndu ɓeynandu al-miilaadi. Ɗun hino hawrondiri ñande 20 lewru nayaɓuru, hindu wi'ee avril, woni 2017. Duuɓi 2017, ko ɓe inni kon Iisaa ko nden hitaande jibinaa. Hay si tawii karamokooɓe sunna buy hino yeddi ɓe ɗun, wi'i ɓe alaa date selluɗo anndugol Iisaa ñalaande nde jibinaa. Kono ko ɗon woni ko ɓe dambi, ko ɗon ɓe woni limirde. Hino accaa yo limire ɗon ko waɗi julɓe ɓen kadi hino mari ko limira. Wanaa ɗon julɓe ɓen asli woni ko mahi. Kono non hino gollitireede. Haray ndee ɗoo ñalaande faalaɗen darnude oo ɗoo dars waɗirteeɗo ñalorma alhamisa ɓaawo fanaa. Haa si tawii suumayee on juulaama, Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa so fontii ngurndan ɗan haa ɗun tawoyi en, o ɓeydi cellal ngal e aafiya on, sabu ko ɗii ɗoo woni ko goɗɗo jokkirta huunde. Ko si ngurndan no woodi, jokkaa huunde aduna ɗoo. Ko si Joomi men no accidu ma e cellal wi'etee aafiya, ndaaraa fii goɗɗun. Si ɗa wuuri a sellaa, haray ko nawnaare maa aanin ma. Si tawii kan a wuuraa, haray ko ko gollunoɗaa ɓaawo, bi maanaa atto mayde maaɗa woni ko aanin ma. Si Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa fontii ngurndan ɗan, ɓeydi cellal ngal e aafiya on haa ɗun tawoyi en, en continuay ɗe, inchallah, haa ɗi gasa. Haray hannde ko ɓe faalaa en addande ɗii ɗoo as-sunanul mahjuura, sunnaaji ɗi tawata ɗi feraama e juuɗe ɗuuɗuɓe julɓe, tayle ko kamɓe acciraa wata ɗin fere, ta ɗi majju, ta ɗi hiɗɗu. Woni ndee ɗoo toɓɓere wi'eteende qiyaamul layl. Ɓe maaki qiyaamul layli ko zaadu saa'iriin ilallaahi azza wa jall. Nde tawnoo Allaahu jalla wa ala o wi'i jiyaaɓe ɓen, "Tazawwadu fa inna khayra zaad attaqwa." Yooɓee ko ɓuri moƴƴude e njooɗi, bi maanaa njooɓa yooɓeteeɗo ko kulol Allaahu tabaaraka wa ta'ala. Ɓe inni qiyaamul layli ko ɗun woni zaadu saa'iriina ilallaahi ta'ala. Bi maanaa mo fokkitii ka Joomi me'en tawi alaa dewal waɗirteengal jemma, haray o fokkitii ton himo fiɗɗi juuɗe o naɓoraali goɗɗun. Ko waɗi ko heɓetee kon tigiri tigiri, ko moƴƴirta ñalorma kon fow fayda ko jemma golletee. Ko ɗun si en ndartii da'bu salaf, e sinaa dewe farlaaɗe ɗen, ko ɓe waɗirta ñalorma ɗuuɗaa e dewe, jemma ɓe waɗirta. Sabu Joomi men wi'i, "Inna naashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiilan." Ko jemma ɓuri deeƴude, ko jemma ɓuri hawritande, ko jemma ɓuri feewude gollal. Jooni non, karamokoojo gooto tarbiya, wi'eteeɓe ulama'u tarbiya wa suluk, ɓe maaki, ɓe lanndii lanndal, julɗo fow no haani ngal jaabaade hoore mun. Ɓe maaki, "Man ja'ala nahaarahu lil jam'i, wa laylahu lil jima'i, a yakhruju min dhalika aliman faqihan li hadhihi al umma?" Hadha huwa su'al. Ɓe maaki, kala julɗo waɗuɗo ñalorma muuɗum on gila ka weeti bimbi haa niɓɓi, hara koy fii mbuuɗu tun o waɗi ngal ɗoo ñallal, jam'an lil maal. Ka niɓɓi haa weeti, ko rewɓe makko ɓen aanini mo huntugol tuuyooji makko e rewɓe makko. Ko ɗum ɗoo woni ngurndan makko ɗan. Hino habbaa ka o woni nafoowo ɗee mofte haa darngal daroo. Ka faamaaki lanndal ngal? Su'al sa'alahu al-sheikh. Ɓe maaki, "Man ja'ala nahaarahu lil jam'i, ay li jam'il maali, wa laylahu lil jima'i, a yakhruju min dhalika aliman yantafi'u bihi hadhihi al umma?" Abadan. Haasha wa kalla. Mo ɗettii ɲalorma on fow waɗii li jam'il maali. O ɗettii jemma on fow o waɗii lil jimaa'i wa qadaa'i shahawaat. Haray umma on perdii oo ɗoo. Naa fii o nafay umma on, ko umma on perdii mo taw. Habbortaake yo o nafu umma on. Ko taw si umma on perdaali oo ɗoo taw wi'etee. Ko waɗi faamen moƴƴa. Karamokooɓe tarbiya wa suluuk, mo janngataa ɗum fayda, o waawataa anndude ko haani, o waawataa anndude ko o jokka e ko o jokkataa. Ɓen ɓuri moƴƴude ko ne'ata fittaandu banii Aadama. Ko waɗi neɗɗo ko wonkii ne'antee. Si wonkii kin ne'ike, haray moƴƴi. Ulamaa'u tarbiya wa suluuk ɓe maaki, no woodi deftere wi'aande, winndaande e ɗum ɓe inni nde As-Suluukul Ijtimaa'i. Nde jeyaa e ɓurnde moƴƴude e wuuruɓe ɓen ko winndi kon e ngal ɗon damal. Ne'ugol neɗɗo no wuurira hakkunde makko e yimɓe ɓen. Ɓe maaki, banii Aadama yo faamu valeur makko on ka Allaahu tabaaraka wa ta'aala, ko yer ko Joomi men ɗetti mo waɗi mo kurkaadu diina woo o hitti ka makko. Allaahu ta'aala idha stakhdamaka fi diinihi wa li taa'atihi fa anta shay'un mu'tabarun indahu. Si Joomi men ɗettii ma, waɗii ma aalahun, matériel hun, gollitirkun fii kaa ɗoo diina makko. O waɗii ma aalahun gollitirkun fii ɗoftagol mo ngol. Hara ko ɗun woni himme maa, ko ɗun woni haaju maa, ko ɗun woni annde maa, haray ko ɗun hollata Joomi men no hittini fii maa ka makko. Ammaa si ɗun ɗon alaa, haray kontu Joomi men accidii ma e hoore maaɗa. Kala non mo Joomi men accidi ɗun e hoore mu'un, hay ka aduna ɗoo ko accidaa e hoore mun woo ko e hawke hanndi. Adribu lakum masalan qariban. Koy telefon hoy waalii koy ɗoo no gasa koy serti prix. Coggu. Gokkoy haray no seeri haa. Gokkoy haray no hakindii. Gokkoy prix mun sattaa. Telefon ɓurɗo seerude e jogaaɗi hannde ɗin ka dow leydi ɗoo. Ɓurɗo seerude on ka dow leydi ɗoo. Si o accii gollude ko sooduɗo mo on soodiri mo kon fii muuɗun, haray ko honto woni battane oo telefon fokkiti? Na? Ko honɗun o waɗata o ɓaawo ɗun? Si telefon on ko o seeri woo ka dow leydi ɗoo, si ɗi hara ko miliyonji o itti o soodi mo, si tawii o accii gollude contact, humpondirde e yimɓe ɓen, o accii jaɓude ɗun. O accii jaɓude heɗinde ma ko faaleteɗaa heɗorde e nder makko. Hay si mo huɓɓude ɗaanoo, ko honɗun haray, ko honto o fokkiti? A maray mo tun ka jiifa fii mo seeri, ko soodaa kon no seeri. Ko honɗun wattaa mo? Ko yaa ndaaru no waynondirira. Ka ɓurkun fanɗude prix ko sooduɗaa kun. Si kun noddude kun nootoo tuma faalaɗaa woo. Si kun heɗinde mo ko maruɗaa nder ton kon tuma faalaɗaa woo, haray kun ɗon e oo seeruɗo mo gollataa ɗun, honɗun ɓuran maa jogagol? Billaahi alayna. Jaabe ɓay mi lanndoto woni. Hada su'al. Est-ce ɗon ko valeur on haray jokka? Ko golle ɗen ka. Jogitoɗen ɗoo tan yeggitungal misal. Tuma yi'uɗaa Joomi men okkii ma himme e faale dogangol diina, kurkanagol diina, yanganagol diina, aanangol diina, ko ɗun woni annde maa, anndu Joomi men kontii ma goɗɗun ka makko wano kun telefon hun hittiri ka maaɗa. A yiɗataa sertude e kon, a yiɗataa kun potto ma. Ka. Ɲande yawɗaa haa yeƴƴitiɗaa, tawɗaa ko hoore maa tun jooni wonɗaa dogande, diina alaa e ko dogantaa kon. Anndu a hewtii ka Joomi meɗen ɗon ka oo telefon seeruɗo hewtan maa ɗaa mo gollataa ko soodirɗaa mo kon. Haray falasta minallahi fi shay'in. Mi anndaa si en faami. Ko waɗi ɓe wi'i qiimatul umuuri wal ashyaa'i huwal insaan. Kala ko yi'uɗen seerii ka dow laalagal leydi ɗoo, gila e meselal haa e avion, Si en yi'ii tun seerii, ko banii Aadama woni sabu haa seeri. Ka ɓe wi'i, "Qimatul ashyaa'i huwal insaan." Téléphone seeri, avion seeri, bateau seeri, auto seeri, carburant seeri, ndiyan seeri, courant seeri, luwaasi seeri, téléphone seeri, seeri fow ko woodeede banii Aadama jokki. Ko neɗɗo seerinta piiji ɗi. Si o alaa, seerataa. Ko ɓuri hittude hannde kon e dow laalagal leydi ndin hannde, ɗii biyenji wooduɗi fow e dow leydi ndin hannde, si Joomi men ƴettitii banii Aadama fow maayii hannde nde wootere, kon ko marnoo valeur fow bimbi mun taway kontaa fus. Ka haray no konti goɗɗum. Awa ko honɗum woni jonnude koy piihoy valeur? Billaahi alayna. Yimɓe ɓen ka. Ɓe wi'i, "Qimatul insani inda Allahi huwa ad-din." Ɗon faamude? "Qimatul ashyaa'i huwa al insan." Ko neɗɗo jonnata piiji ɗin valeur. Kono qimatul mar'i inda Allahi huwa ad-din. Ko jonnata valeur neɗɗo ka Joomi men ko diina kan kadi. Si neɗɗo alaa diina, haray no wayi wa si tawii avion e oto e bateau e téléphone fow no ka dow leydi ɗoo, neɗɗo alaa ko gollira ɗum. Ɗum ko honɗum kontata? Ha? Si tawii kadi neɗɗo no jogii fow ka dow leydi ɗoo, ko diina woni o alaa, haray valeur makko on no jaasi ɓuri koyɗaa koy alaa neɗɗo golliroowo. En faamude? Inan awa ko honno ɗaɓɓirten teddungal ɓuri diina? Hay fus. Ko ɗum non si neɗɗo on tawi o waɗaali e ngurndan makko ɗan geɓal diina, tawi diina Joomi men kan alaa waktu, alaa programme e ngurndan makko ɗan, haray yo anndu Joomi men accidii mo e hoore makko. Si tawi non o waɗii ɗum annde maa, o waɗii ɗum dogudu maa, o waɗii ɗum suno maa, o waɗii ɗum yangi maa, ko yer ko yi'uɗaa himo waɗu maa ɗon woo wonuɗaa goɗɗum ka makko. Si wanaa ɗum, haray ka makko ko a fus. En faamude? Ko ɗum non ɓe wi'i qiyamul layl, si en faamii ɗum ɗon, woni zaadu saa'iriina ilallahi. Ko ɗum ɗoo woni njooɓa yahoowo ka Joomi men woo ko naɓorta. Si neɗɗo alaa ɗum ɗoo, haray yo wurru dey diina nafayka. O alaa geɓal fuy e dewal jemmawal, e kala noone dewal, ɗum haray no satti, ha? Si tawii ja'alta al-layla lil jimaa'i wan nahaara li jam'il maali, haray khasirta dunya wal aakhira. Sa maayiri ni, aɗa perdi fow. Ko njelo non hannde alhaali e julɓe fewndorii nii, hara ko nii tun aanini ɓe njelo. Ɗen anndi ɗum hannde adadu mun ko jelu. Ɓe tawata no waawi daraade ka ɗaɓɓata mbuuɗu, bimbi haa kiikiiɗe, si no marsude hara anndataa tampere so'ataa. Fanni maa no marsude alaa muskila. Kono ka diina muuɗum waawataa daraade sappaɓal ko daranii aduna kon. Haray haaɓi ronki. Haray moƴƴi. On anndi haray a waɗaama kurkaadu aduna, a pottinaama kurkaadu diina, haray a perdu. En aray yi'ugol karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, haa jooni karamokooɓe e ulama'u tarbiya wa suluuk ɓe wi'i, kala kun yi'uɗen banii Aadama dogani, hittini, aanini ɗum, o anndu ko woni nder ton kon. O anndu valeur huunde nden so o dogani. Kala annduɗo valeur huunde, o hittinay fii mayre. Ɓe wi'i, "Idaa urifa bi maana qadarul matlubi, budila fi sabilihi kulla nafisatin." Si neɗɗo anndii tun valeur huunde, o waɗay e laawol nden ɗon huunde kala ko o mari. Haray no fanɗani mo. En faami? Ko waɗi si en yehii ɗoo jooni, neɗɗo no yaha ɗoo soodugol masiŋ hoy. Ko yer ko o anndi valeur machine hun kun woo o fawata, o jaɓata faweede mbuuɗi fii makko. Alaysa kadhalik? Ɗa waawi araa ɗoo jooni lanndoɗaa o Samsung ko jelu, mo anndaa Samsung few, wi'aa mo ko 50 000, o haawoo, o mba hunnduko, o fokkita. Annduɗo ara inna, an anndaa marque Samsung? Wowlana mo haa o faama, o sooda kun. No waɗa ka waɗataa? Ko anndugol huunde nden wakkilta neɗɗo on e mayre. En ara yi'ugol ɗoo, foofere nde jarriboraɗen, illa man rahima rabbi, woni anngal daranagol huunde e jemma fii diina. En yi'ay ɗoo ka Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam holli, si neɗɗo anndii valeur huunde, o so'ataa tampere e mayre. Yumma men Aisha ɓe maaki, Hudhayfata bnul Yamani maaki, Abdullahi bun Mas'ud, Abdullahi bun Abbasin, ɓee ɗoo fow ɓe maaki konngol gootol. Ɓe wi'i, ɓe kontii julde Nelaaɗo jemma fii anndugol valeur mun ko ɓe woni waɗde kon. Hudhayfa wi'i, Ibnu Mas'ud wi'i, Ibnu Abbas wi'i, gooto fow e ɓe koɗike Nelaaɗo jemma. Waalugol ka maɓɓe, annda ko no ɓe woni feƴƴinirde jemma. Ibnu Mas'ud wi'i, Nelaaɗo juuli geeƴe waali seeɗa ɗaanii tun fini. Mi anndi ɓe heɓii haaju salligagol, mi eɓɓitani ɓe miran hun salligorkun kun, mi jonni ɓe, ɓe salligi. Ɓe naati, ɓe fuɗɗii juulude, mi yehi salligagol, mi ari, mi hewtii ɓe. Ɓayri ɓe gaynii Faatiha, darnde wootere nden. Ɓe ƴetti Baqara, ɓe janngi ngol haa ngol suuri. Kala ka ɓe darii e aaya, mi sikkay ko ɗoo ɓe ruƴƴata darannde nden, mi sikkay ɓe darni, ɓe feƴƴa. Ɓe feƴƴaali e ko ɓe janngi kon fow aaya ka Joomi men yamiri yo tore, si naa ɓe taƴay jannde nden, ɓe toroo ɗon haa mi sikka o'o woni. Kala ka Joomi men yamiri yo moole, ɓe daroto ɓe mooloo. Si ɓe gaynii, ɓe ƴettita jannde nden. Ibnu Mas'uudu wi'i, ko nii ɓe janngiri Baqara haa ngol suuri. Mi sikki ko si ngol suuri, "Wansurnaa alal qawmil kaafiriin," ɓe waɗa rukuu. Ɓe ƴettoyi Suuratun Nisaa'i. Darnde nden. Ɓe naɓi ngol haa ngol suuriri ni. Ɓay ɓe gayni, mi sikki men waɗay rukuu, ɓe yiltitanii Aali Imraan, ɓe naɓiri ngol nii haa ngol suuri darnde wootere. Haa Ibnu Mas'uudu wi'i, mi himmiri ko halkatammi, kono Joomi an reenimmi. Ɓe wi'i, honɗun hilmirnoɗaa? O wi'i, tawi mi ronkii, mi faala accidude e Nelaaɗo e julde nden, mi fowtoo. Kono Joomi an wallitii mi, mi waɗaali ɗun. Mi taw mi townirtaa non on min. Qiyaamul layli men on ka suumayee, ka wakkiliɗen ɗon, ka ɓurɗen wuuritude ɗon, ka wontuɗen heyɓe ɗon e diina. Darnde ko jelu ƴettete? Na? Hisbe ka. Wakkiliɗen, darnde ko hisbe. Ka ɓura wakkileede ɗon, ka fow ɓuri tawde ɗon ɗoo, sa waɗaali moodi, haray holli a maayii ka diina, a maayii ko a maayiɗo, ko ɗoo. Ko jelu watten darnde? Ka qiyaamul layli fii en faamu awa. Na hisbe? Ɗon ɓuri woɗɗude kadi ko watte darnde. Ibnu Mas'uudu wi'i, Nelaaɗo juulirayno. Ko ɗun si ɓe maaki, "Qiyaamul layli zaadu saa'iriina ilallah." Bal Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam ɓe maaki e hadis mo Imaamu Tirmidhi filli, Sheikhul Albani ɓe maaki ko hasan. Ɓe maaki, "Alaykum bi qiyaamil layli fa innahu da'bu saalihiina qablakum, wa qurbatun ila rabbikum, wa maghfiratun lissayyi'aati wa munhaatun anil ithmi." Ɓe maaki, wurnitugol jemma hino jogii ɗii ɗoo piiji nay. Aranun ɗun, ko ɗun woni da'bu saalihiina qablakum. Ko ɗun woni jikku e needi moƴƴuɓe ɓen foppo attiiɓe on ɓen hiɓe marnoo geɓal e ɗun ɗoo. Ko ɗun kadi woni ko ɓattinta on ka Joomi mon, sabu haqqille ɗen haray ko ɗon ɓurata deeƴude fewta. Ɗun kadi ko ɗun yaafantoo on bakkaatuuji mon ɗi fottoton ñalorma ɗin. Ɗun kadi ko ɗun wallitotoo on, pottina on bakkaatuuji faggiteteeɗi ñalorma ɗin. Waaloowo gundodude e Joomi mun, si ko goonga, o suusirtaa bakkaatu wa waaloowo ɗaanaade ñalorma ka. E se ɓe haani ɓe fotay aslan. Naa wi'i ɓe haani, esse fotay aslan. Waaluɗo daraade juula, wulla, yaafinoo, qirritoo. Oo si yanay e bakkaatu, taw si kono waaliiɗo ɗaanorde yanirta non e mun ñalorma? Billaahi alayna natasa'al. Ɓe fotay? Fotataa. Jooni non, si tawii fotataa, haray kono ɓe waaliri no woni ko sendi. Ko ɗun si tawii yumma men Aisha radiyallahu anha ɓe maaki, Nelaaɗo on ɓe maaki, "لا تدع قيام الليل، فإن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان لا يدعه، وكان إذا مرض أو كسل صلى قاعدا." Ɓe maakani Abdullahi ibnu Abi Qaysin, ɓe maaki, "Taa accu julde jemma, taa accu daragol jemma, taa accu wurnitugol jemma." Nelaaɗo accataano ɗun. Ko faandaa ɗoo e wurnitugol jemma on, ko النوم طول الليل. Ɗaanagol jemma on fow. Maa si ɗaanaaki jemma on fow, hara hirde nden ko e hirde mun kañun. Hara hirde diina alaa. Kono ko kontaa qiyaamul layli kon, hino yaaji ɓuri juulugol. No yaaji ɓuri juulugol. Ko faamugol kadi buy ko juulugol tun woni qiyaamul layli, woni ko haɗi buy waawude ɗun. Ko waɗi ɗon anndi, Allahu tabaaraka wa taala o feccu jiyaaɓe makko ɓen. Dewe ɗen hino ɓurdi ka maɓɓe wakkilaneede. No ɓurdi. No woodi ɓe tawata e jiyaaɓe Joomi me'en wakkilaniiɓe sunna. Tawa dewe heddiiɗe ɗen fow ɓe alaa e mun doole, wa ko ɓe mari doole e wakkilaare ka hoorugol korka naafilo. Alaysa kadalik? No woodi ɓe tawata dewe heddiiɗe ɗen foppo ɓe alaa doole e majje, wa ko ɓe mari immagol jemma salligoo daroo juula. Alaa ko ɓurani ɓe ɗum. No woodi ɓe. No woodi ɓe tawata alaa ko sattani ɗum ɓuri ɗum. Ka. No woodi ɓe tawata alaa ko waawi haa hewtii hoorugol. No woodi ɓe tawata alaa ko sattani ɗum ɓuri ɗum. No woodi e jiyaaɓe ɓen, ɓe tawata alaa ko welata ɗum haa hewti immagol jemma salligoo jooɗo uddita Qur'aana jannga, alaa ko ɓurani ɗum ɗum. No woodi ɓe tawata alaa ko sattani ɗum haa hewti ɗum. Alaysa kadalik? No woodi e jiyaaɓe ɓen ɓe tawata alaa ko welata ɗum haa hewti immagol jemma ɗaɓɓita mas'ala diina. Winnda, waɗa bahsu, waɗa mutaalaa, alaa ko ɓurani ɗum ɗum. No woodi ɓe tawata alaa ko sattani ɗum haa hewti janngugol jemma deftere fow deftere. Ka jooni non ɗoo wurnitugol jemma on, qiyaamul layli on, ko honɗum lanndi? Ko tawgol a wonataa gaafilan tuulal layli anillaahi ta'ala. Naa tawgol a juulay tun. No woodi ɓe tawata juulugol welanaa ɗum fii. Haray koy ɓe wakkiloyer ko haani woo ɓe waɗa. Kono tawgol ɗum ɗon hino wela neɗɗo on, hino hawrani neɗɗo on, ka dolnirɗaa woo ko heewi kon fayda taway ɗimmo maa naa ɗon dooliri. Kono yo taw neɗɗo on no mari doole e ɗii ɗoo fow kadi ɓe ɗuuɗaa e yimɓe ɓen. Jooni non, si en ndartii, wano Imaamu Shaafi'i rahimahullahu ta'ala, ɓe feññinii ɗum ka deftere nde Imaamul Marwuzi windi, ɓe inni nde Qiyaamul Layl. Ɓe windi deftere, defte tati, ɓe maaki nde Qiyaamul Layl, ɓe maaki nde Qiyaamu Ramadan, ɓe maaki nde Qiyaamul Witr. Ɗee ɗoo defte tati, wootere fow woni deftere. Ɓe mooɓindiri ɗe, ɓe waɗi ɗe talkhiis, ɓe inni wootere nden Mukhtasar Qiyaamil Layl. Ɓe maaki e mayre, wurnitugol jemma hino serti, sertugol mun no jokki tabaa'i'un naas, muulande yimɓe ɓen ka jiñanɗe maɓɓe e dewe ɗen. No woodi, wano Imaamu Shaafi'i, ñande ɓe iwi ka ɓe iwata, ɓe humpiti Imaamu Ahmad, hiɓe mari yahugol nokkel kaari, ɓe yiɗi rewde ka maɓɓe ɗon, ɓe hiwrooɓe ɓe feƴƴa. Imaamu Ahmad eɓɓiti habbiiɓe, ɓe rewi ɗon, ɓe werni ɓe, ɓe waali ɗon. Jiwo Imaamu Ahmadu on fillii ɗum, ɓe maaki, baaben an wanno istidaadu ko neeɓi, ko juuti, sowndo fow ɓe inna, Imaamu Shaafi'i yazuuruna, Shaafi'i ya'tiina. Tawi hiɓe hittini fii Imaamu Shaafi'i, haa tawi jooni ko woni woo ko fii ɓen ɗon wona eɓɓiteede. Imaamu Shaafi'i hewti, Imaamu Ahmadu werni ɓe e suudu feereeru. Naɓani ɓe hiraande, naɓani ɓe ndiyan e satalde, wande kadi haa nde heewi. Tawi ko ɗuyti woo anndoto. Fii yo jiwo on wonnooɗo lanndaade on, "Yaa abi Shaafi'i, Shaafi'i, anta kathiir ma tadhkuru Shaafi'i, man huwa Shaafi'i? Man huwa hatta Shaafi'i, Shaafi'i, Shaafi'i?" Baaben maɓɓe Imaam Ahmad ɓe maaki, "Mi hollete hombo woni Shaafi'i, so arii a faamay ɗun e makko, naa min woolanayno." Nganndi neɗɗo si ko woni e makko wowlaama, haray no weli fii. Kono si neɗɗo moƴƴintinnike ko o moƴƴintini kon, heewaa heddodude e makko. Imaam Ahmad ɓe maaki, "Mi hollete hombo woni Shaafi'i, accu haa o hewta." Ɓe waɗi misaal. Ɓe inni, "Yaa binti," o wi'i, "Naam." Ɓe inni, "Ash-Shaafi'i adribu laka mathalahu." Mi waɗante misaal Shaafi'i ɗoo yo hewtude. Si a yii mo a taway ko kanko kadi non. Ɓe inni, "Awa." Wo ash-Shaafi'iyyu ka shamsi lid dunya wa kal aafiyati lil abdaan. Mi waataama feƴƴande ɗoo sifagol Shaafi'i. Ko karamoko non Imaam Ahmad ko juuti. Huwa taalibun min tullaabi Imaami Shaafi'i. Wo si mi waɗanii ma misaal Shaafi'i, yaa faamu. Wo Shaafi'iyyu hino wa'i wa naange ngen, nafoore magge on e aduna on, ko non nafoore makko nden woniri e yimɓe ɓen. Wo nafoore Shaafi'i nden e diina yimɓe ɓen hino wa'i wa cellal ngal e ɓalli yimɓe ɓen. Ɓanndu, si ndu alaa cellal, haray ndu alaa valeur. Ka naange si dogaali ka dow leydi ɗo, alaa ko sottata dow ɗo yi'en. Ka porto ñeeñaade, ɓe ɗaɓɓitay woni, ɓe waawaa kadi hay huunde kamɓe tigi. Ko ɓe woni waɗde ko fopp ko ko Joomi men waɗi haa gayni holli yaññee ɓe yañña. Alaa ko ɓe moƴƴini. Hay fus. Ko waɗi ko moƴƴintee kon fop, moƴƴinɗo ko woni ko fuɗɗuɗo moƴƴini, alaa kun ɓe fuɗɗi ɓe moƴƴini. Ɓe ɗaɓɓitay woni haa ɓe yi'a. Ka Joomi men wi'unoo, "Ndaaree son faamay, ndaaree son yi'ay." Ɓe yi'a ɗon. Ɓe jokka ko Joomi men wi'i yi'ee kon haa ɓe yiita. Kono alaa kamɓe tigiri ko ɓe woni moƴƴinde. Ɓe wi'i misaal, nde ɓe yahunoo ɓe ɗaɓɓiti piiji haa ɓe yaltini haa ɓe wi'ino ɓe faalaa moƴƴinde maaddaaji ɗiɗi. Ɓe yehi haa ɓe qirritii ɓe waawataa ɗin moƴƴinde abada. Woni ƴiiƴan e manii. Ɗii ɗoo ɗiɗi ɓe waawataa ɗi moƴƴinde. Ɓe jaɓii ɗun. Ɓe qirritinoke kadi ɓe accitiino ɗaɓɓitugol fii moƴƴingol ɗi on. Jooni ko ɓe woni ɗaɓɓitude ko honno ɓalli ɗin gollirta ɗun, ɓayri ɗii ɗoo ɗiɗi alaa ko waawi gollude ƴiiƴan maa gollugol maniyyu si wanaa ɓanndu banii Aadama on. Gollataako si wanaa ɗon. Ko ɗun si en yi'ii doole maɓɓe ɗe e médecine, ko ɗuuɗi ko fow, hiɓe jaɓi yimɓe ɓen yo okkor ƴiiƴan. Ɓay ɓe waawataa moƴƴinde ƴiiƴan. Yo jamaa on jaɓu okkorde ɗun maree. Mo arii tawi ko ɗon ngurndan ɗan daɗirta hara o maayaali, ɓe okkora mo. Ka okkorgol ƴiiƴan alaa. Hari ɓe moƴƴina ɓe mara, ko ɓayri moƴƴinataa ko. Ɓe waawataa moƴƴinde ƴiiƴan. Ko ɗun si ɓe toroto e adde. Ɓe janngii non haa ɓe yi'i ko ɓe jonnata ɓanndu ndun, ndu ɓeyda gollande hoore mayru ƴiiƴan. Hara nayi ndu wattane, kono ɓe yi'aali ka ɓe moƴƴina ɗan yaasi gaa. Ɗun ɓe acciino ɗun. Neɗɗo no ara ɗoo tawa mo faible, ƴiiƴan no manki haa ɓe ndaara ɓe tawa ƴiiƴan ɗan manki, kono ɓanndu ndun ka ndu fewndii ɗon, hindu mari doole si ndu jonnaama goɗɗun, ko jiñina ndu, ndu ɓeyda wakkilaade, ndu golla kammiya ko ɓanndu ndun tigiri hatonjinni kon. Ɓe jonna mo on sirop maa on comprimé, ɓen na yaroy. Si a yarii ndu golla, ndu développa haa ka haani wonde ɗon, ndu accira non kadi. Kono ko kayru tun gollanta hoore mayru ƴiiƴan. Ɓe waawataa kadi moƴƴinde ɗan yaasi, ɗan yaha ka ɓanndu ndu wuura. Maniyu kadi ko non. Bal no jeyaa ko feƴƴini ɓe hakkil hayawaanul manawi, tawgol ɓe ronku yi'ude ɗun ko honto mooɓotoo e ɓanndu. Di'e ɗen foppo e nder ɓanndu banii Aadama ndun no mari place ka mooɓotoo, sinaa hayawaanul manawi. Maniyu alaa on place. Sa hirsii ɗoo neɗɗo, a waɗii mo kucun, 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 di'e ɗen fow a yi'ay sachet hun munsinaa kun ɗon. Kun ɗon ko si tuyo ngon imminike, ɓanndu ndun fow wallindira moƴƴina yer ɗon. Si feƴƴii ɗon, ko tuma ndu immini woo kan ndu gollana ɗon. Alaa no ɓe yi'ira ɗun haa ɓe moƴƴina ɗun. Ɓe yi'i woo si yaltii, ɓe yi'ataa nder ton. Jooni non ɓe wi'i Imaamu Shaafi'i, hiɓe wa'i e yimɓe ɓen wano cellal wa'irani ɓalli ɗin. En anndi ɓe mara nafoore buy awa. Jiwo on inni, "A jooni mi habboto Shaafi'i." Ɓayri Imaamu Shaafi'i hewti, Imaamu Ahmad naɓani ɓe hiraande. Waɗani ɓe ndiyan ka satalde haa nde heewi. Tawi si tawi tun ɗuytike, anndete. Ndiyan ɗan joɗɗinaa Imaamu Shaafi'i, ɓayri hiwrondire Imaamu Ahmad haa ɓe waynondiri, jooni yahee waalo ɗon, ɓe ari ɓe waali. Ɓe ari kam ɓe juuli, ɓe juuli witir. Ɓe soɓɓindi. Ɓe maaki ko ɗon arti ka haqqille maɓɓe ka ɓe soɓɓindi ɗon ala shimalihi. Hadith oo ɗoo Umayr, miññiraawo Anas bun Malikin wi'unooɗo on, himo marnoo colun paykun toso kunni, mo marnoo colun kun o ne'ata. O ne'i kun, e ne'i kun, tawi non mo yiɗi kun haa ka hattani wonkii makko kin ɗon. Kun colun nawni maayi. Yarhamukallah. Paykun kun jooɗii no wulla, wulli ɓe ronki o fan. Ko colun kun maayi kon. Nelaaɗo non iwri ka iwrata ari tawi himo jooɗii mo wulla, yimɓe ɓe ronku yo fan. Ɓe maaki, "Yaa Aba Umayr," ko Umayr o wi'ete non. Ɓe jammi mo. Ɓe inni, "Yaa Aba Umayr, ma fa'ala Nughayr?" Colun kun ko Nughayr o jammunoo kun. Ɓe inni, "Honto colun kun woni Nughayr?" O wi'i, "Nelaaɗo kun maayi." Ɓe maaki, "Muñño awa." O muññi on sen. Ɓayri Imaamu Shaafi'i annditi oo ɗoo hadiis, ka ɓe soɓɓindii ɗon, ɓe maaki hiɓe yiɗi ɗoo e subaka on hewtude ɓaawo geeƴe, tawa ɓe yaltinii nafooreeji ko umma on nafitorta e oo hadiis, wata jemma on bonir ɓe. Ka ɓe soɓɓindii ɗon, ko ɗon ɓe waɗi istinbaataat min hadiisi Abi Umayrin, ma fa'ala Nughayr, 70 mas'ala wa faa'ida. 70 wa dawwanaha, tawi ɓe ɓantaali junngo. As-salaatu khayrun minan nawmi yoni, tawi hiɓe ka 70, ɓe wi'i si jemma on feƴƴuno ɗon, ɓe ɓeydayno, kono ɓe darnu ɗon, ɓe acciri ɗi Imaamu Ahmad. Ɓe salligi, ɓe salligaaki de, ɓe yehi ɓe juuliroy non subaka. Ɓayri ɓe fokkiti, Imaamu Ahmad arinni faa'ida, yaa Imaam, miɗo yiɗi on nafir men seeɗa si feƴƴon. Nafoore ko mi faalaa kon, ko goo mi addanii on hiraande. Moƴƴuɓe ɓen anndiraaka ñaamugol buy, kono onon mi adduno buy, on ñaamuno haa lanni. Faa'ida, miɗo hatonjinni e nafoore ɗum. Ɗimmun ɗum, ndiyan ɗan mi wanno haa satalde nden heewi. Moƴƴuɓe ɓen anndiraaka ɗaanagol jemma peetu hara juulataa jemma. Men yaali ndiyan ɗan ɗuytike, on juulii kadi subaka on salligaaki. Faa'ida yaa Imaam. Meɗen hatonjinni e nafoore ɗum kadi. Imaamu Shaafi'i ɓe maaki, "Kadhalika ya Ahmad," ko non feƴƴiri. Tawi jiwo on no kadi e gimbe no heɗitii Imaam Ahmad, lanndaaki fii hoore mun, ko fii yo jiwo on faamu mo, ko hombo woni Shaafi'i. Ɓe lanndori faa'ida. Imaamu Shaafi'i ɓe maaki, "Kadhalika ya Ahmad." Ko mi ñaamani ñiiri ndin buy ko waddanɗaa mi kon, ñaamugol buy laysa min da'bi saalihiin. Jeyaaka e jikkuuji moƴƴuɓe ɓen ñaamugol ko ɗuuɗi. Kono Ahmad, ñaametee maaɗa no waɗaa barki, si ñaametee no mari barki ko o lekki. Mi anndaa ka mi heɓitoyta ka mi ñaama sifa ko marɗaa kon. Mi tawi yo mi ñawndo haa ka mi yi'i ɗoo. Tawi ta mi heddin barki kin, mi anndaa ka mi fottitoyta wa suɓoowo ko ñaamata wa maaɗa. Ɗum mi tawi mi ñaam fof. Ɗum woni faa'ida ara non ko waɗi mi heddina ko. Mi waawaa ñaamude wa ɗum, kono ñaametee maa mi yiɗaa heddinde ɗum. Li anna fi kasbika baraka. Faggande maa nden ko laaɓunde. Si laaɓii ko barki wonata, barki heddintaake, ko e naɓore fof. Ɗum woni faa'ida arano. Amma faa'ida ko fii honɗum? Inna min da'bi salihina Qiyamul layl, ɓe maaki, naam, qumtul layla, mi darino jemma on. Mi ɗaanaaki. Ka mi juulunoo geeƴe, mi soɓɓini, mi annditi hadiis Abi Umayru on, min yo mi ndaaru, mi waɗa istinbaataatuuji ɗon, fii wata jemma on laawo lan. Ko ɗun ɗon hanndunoo-mi e ko heddii kon. Mi heɓii mas'alaaji 70 nafooreeji umma on ɗi mi yaltini e mu'un. Haadha biyadika ya Ahmad, ko ɗun hanno. Salligii an bonaali, miɗo anndi heyɗintingol salligii no selli, kono waɗɗaaki. Ko salligii geeƴe on mi juuliri subaka, ya Ahmad. Ko ɗun haɗi mi salligoo. Ɗun haɗi mi bonna ndiyan. Si tawi no heddii ko lanndotoɗaa, si naa ɗun mi yewta, ɓe maaki kafa. Jiwo on no heɗaade. Ko kanko on no wi'ude man Shafi'i, ash-Shafi'i man huwa, man huwa, man huwa. Kathir ma tadhkuru Shafi'i. Ɓayri Imam Shafi'i feƴƴi, Imam Ahmad noddi jiwo on, ɓe maaki, "Madha taqulu fi Shafi'i?" Jiwo on inni, "Ya abati, ash-Shafi'i kama qulta." Shafi'i ko haa ka wi'uɗaa ɗon tun, huwa ka shamsi lid dunya wa kal afiyati lil abdan. Jooni en faamay ɗoo Imaamu Shaafi'i on, sey ɓe maaki, "Yaa Ahmad, si tawii tummbondiranii julɗo wurnitirgol jemma julde, e wurnitirgol jemma ganndal, e mooɓugol ganndal nafayngal umma on," ɓe maaki, "Min miɗo suɓii, miɗo suɓina yo suɓo ko huuɓitata fow kon e dow ko o heerortoo kon." Ko waɗi so o juulii haa weetii, goɗɗo kafataa e makko e ɗin baraaji. O nafirtaa ɗun kadi goɗɗo. Ammaa si o ɗaɓɓitii, o janngii, o winndii, ɗun o gollitiroyay ɗun, o jannoyay ɗun, o anndinoyay ɗun. Ɓe maaki, "Al fi'lu, al ibadatul muta'addiya, muqaddamun alal ibadatil lazima." Dewal yawtayngal nafoore muuɗun nden, wonɗo ngal waɗde on, ngal ardinte e dow dewal heerayngal nafoore mun nden e dow waɗɗo on. Ɗoo wata en faamu juulugo bi maanaa qiyaamul layl ko immagol daroo juula tun. Ɗun hino jeyaa e mu'un, kono zikrullaahi no jeyaa e mu'un, janngugol Qur'aana no jeyaa e mu'un, mutaala'a defte no jeyaa e mu'un, jam'u almasaa'il no jeyaa e mun, ta'liifu almu'allafaat no jeyaa e mun. Bi maanaa kala dewal hatonjinngal ko nafata Islaam, si ngal waɗiraama jemma, haray ko naw'un min qiyaamil layl. Ko waɗi ko haɗaɗaa ko ɗaanagol wona ghaafilun tuulal layl. Sa immi juuluɗaa fa khayr. Sa salligi ɗettuɗaa Qur'aana jannguɗaa fa khayr. Sa salligi jooɗiɗaa ɗa jantoo Joomi maaɗa khayr. Sa ɗettu deftere rewtiɗaa ko khayr. Sa waɗu bahsul masaa'il winnduɗaa defte ko accaa ko khayr. Yo taw tun an a jeyaaka min alladhina yaghfuluuna anil layli kulliha. Tawa welsindotaako jemma on fow. Ɗun ɗoo non, si en ndartii, hino jeyaa e as-sunan allati asbahat mahjura inda kathirin minal muslimin. Ko waɗi mo tampanii aduna haa tampii ñalorma, tampere nden timmi, ɓanndu ndun gaynantaa mo hay si mo yiɗi jemma goɗɗun. Ko ɗun si ɓe inni no jeyaa e asbab al mu'ina ala qiyamil layli istirahatul jismi fin nahar. Fawugol ɓanndu ndun ñalorma, yer ko ndu townata kon, hino jeyaa e ko newnanta ndu waɗugol jemma kadi goɗɗun. Kono si ndu ronkinaama ñalorma haa timmi, fii yo ndu immo kadi ndu waɗa goɗɗun jemma, hay si faale on no ton, a taway ndu ronkay. Jooni non, si en ndartii, ñalorma men on no fanɗi wonɗo feccande mo aduna on. Ka finuɗaa bimbi subaka, ko wonɗaa dogande kon, sa dogii haa a gaynii, a fermii, a jooɗike, a wi'i, "Gila mi fini bimbi haa ɗoo, ko honɗun mi dogani diina Islaam?" Ɗoo yaa waala nde hara fermi ka gollataa ɗon. Wi'a, "Gila subaka bimbi haa ka mi jooɗii ɗoo, mi fermii hannde. Si mi maayii ɗoo, ɓay no waawi wonde. Haray ko honɗun mi immodotoo ko mi waɗani diina hannde ñallal ngal?" Wi'a ko huunde kaari e huunde kaari e huunde kaari. Hombo e men heɓata ɗun ko yoni? No ɗuuɗi? O'o. Ɓay ko wonɗaa dogande kon fow, si tawii ko fii mbuuɗu, ko nafitoraa tun, an alaa diina ko wallitere hay huunde, haray moƴƴaali. Ko ɗun si tawii karamokooɓe tarbiya wa suluuku ɓe wi'i, ko senndi en e sahaabaaɓe ɓen ko piihoy ɗiɗo. Alaa ka sertuɗen ɓuri ɗon. Kamɓe ɓe anndu aduna no nafitoree. Ɓe anndi diina ko neɗɗo heɓanta aduna ko fii diina. Ɓe jogii ɗi. Ɓe wi'i, awa, ɓayri tabi'iyatul insaan, neɗɗo no muuliraa, tagiraa non, himo anndiraa. Si o rondike, o sekkike. Si o arii feggaade maa mortaade, tawi maa o gerto, hara goɗɗun e mun yanirtaa mo. Ko anndiraa tabi'iyya on, o yiɗi woo, o yiɗaa woo, bi maanaa, infi'aala alla iraadi makko on, ko o yiɗaa, hay si o yiɗaa no o waɗirta non, ko accitugol ko sekkii kon, naɓa junngo ngon dow, tiiɗina joginoongo ko rondaa kon, ɓeyda jogaade ɗun fii tayan. Kono o anndiraaka no o tagiraa non, o rondoo, o sekkoo, o feggoo, o bugoo ko o joginoo kon, o tammboo ko o sekkinoo kon. O anndiraaka ɗun. Kay mo anndiraa ɗun. Kono honno watta? So o rondike, o jogitike ɗoo, o sekkorii ɗoo, o feggike, tawi maa o yana, maa goɗɗun yana. Ko honɗun o accitata, o tammboo honɗun? O tammboo honɗun? Sahaabaaɓe ɓen non, kamɓe ko ɗoo ɓe wi'i, neɗɗo ko nii tun wata wonirde. Ɓe wi'i, jooni, yo neɗɗo on ƴettu diina makko kan, o rondoo ka, waɗa ka dow ga, o jogoo. O ƴetta aduna makko on fow, o waɗa ka ley nalki, o sekkoo, o yaha. Ko nii o yaarata tuula hayaatihi. Kala ka o ari haa tawi ɗoo ko maa tun goɗɗun e mun feƴƴidataa fow ɗoo, ko maa tun wooda ko liɓaa accaa ɗoo si feƴƴee, o accita ko sekkinoo kon, o ɓeyda tiiɗinde ko o rondinoo kon, o jogoo e to no yawtida e ɗun ɗon. Ɓe waɗi diina kan dow ga, ɓe waɗi aduna on ley ga. Ulama'u tarbiya wa suluku ɓe wi'i wuuridaaɓe ɓen hannde yiltindiri ɗun ɗon axe on. Kamɓe kadi ɓe faami neɗɗo si rondike sekkike tun, so mortike ko maa o liɓa goɗɗun. Kono kamɓe ɓe ƴetti diina kan, ɓe sekkii ka ley ga. Ɓe ƴetti woni sakkitiiɓe wuuridaaɓe ɓen, bi maanaa nahnu, enen. Ɓe ƴetti aduna on, ɓe rondii mo dow ga. Jooni e nder yaadu ngurndan ɗan, kala ka yehi haa tawi maa goɗɗun accee ɗon, fow feƴƴidataa, ko nii ɓe woni wadda diina kan yana ɓe tammboo ko ɓe rondinoo kon aduna ɓe feƴƴiday. Naani woni alhaali on? Hakadha alhaal. Ko ɗoo woni jinndude, ko faamuuji ɗin serti. Ɗun ɗoo non, si wonii julɗo wuuririi nii, o wi'i kadi ko sunna on, ko sunna on. Haray sunna on no yurmi ɗoo. En yaali Suhaybu bun Sinaani Ruumi nde o feri Makka, mo doginde diina makko. O ari haa o muuti, yimɓe Makka ɓen dogi jokki mo. Inni Suhaybu, on anndi o ko marnooɗo jawdi Makka. O arno ɗon ko faqiir, o golli ɗon, o golli ɗon, haa o heɓi jawdi moƴƴa non Suhaybu. Kaana ganiya, ko jon kaŋŋe kaalis wonno. Kono ɓayri o jaɓi Islaamu, Nelaaɗo ferii, o wi'i taw tewto ndii jawdi yo accitu ɗun, o fera o yaha. O mooɓi jawle makko ɗen fop, o waɗi e sasahun guri. O ndaari e Makka ka o yeggitataa, o tanƴini, ɗun wi'etee rikaaz. O asi haa luggi, o iri gooto anndaa si wonaa kanko, o ombiti, o waɗi maande. O yehi. O wi'i jooni mo doginde diina makko kan, wata ɗun ɗoo bonnan mo diina makko kan. Kono o mari. En yi'ii ɗoo jooni o taw jawdi ndin woo diina kan woo ɗoo waawataa yaadude fow ka. Ɗoo jooni ko honɗun o asi o iri, ko honɗun o liɓi ɗoo? Ko honɗun o rondi o fokkintinni ɗoo? En yi'ii o taw ka ɓe tawi fow yaadataa woo, ɓe anndi ko honɗun ɓe tammbotoo, ko honɗun ɓe rondotoo, ɓe anndi. O yehi, ɓe yehi haa ɓe jokkiti mo, ɓe hewtoyi mo ka laawol, ɓe inni yo daro, sukaaɓe ɗuuɗuɓe Makka, ɓe inni Suhaybu no anndiranoo jawdi Makka ɗoo. Jooni non o fokkitii jokkugol Nelaaɗo. So o yaadii e ndin jawdi o jonnoyi Nelaaɗo, Nelaaɗo tiiɗay e haɓugol Quraysh. Ndi ɗuuɗi. Ta ɓe jaɓo o yaltida e jawdi ndin. Jooni non tawi kanko o yaltidaali e mayre, o naɓoraali fus. O ɗaɓɓi tun ka o asi o iri. Ɓe sakki mo, ɓe inni yo daro. So o feƴƴii ɗon tun o annday. O inni, "Ɗon anndi min ko Ruum woni ka amen, naa Makka?" Ɓe wi'i, "Hii." O wi'i, "Si tawii ko kaafa miɗo waawi gollirde ɗun ɓuri on. Menen ɓuri on kaafa waawde soppude. Ɗon yeddi ɗun?" Ɓe inni, "O'oway." O wi'i, "Si ko ndagawal, menen ɓuri on feewude juuɗe, men fuɗɗino fempaade tawi on tagaaka fampaade. Men ɓuri on feewude juuɗe." O wi'i, "Si tawii kadi ko doole en wallinii ɗiɗi fow law waawi on fop tippirde, helay on fop. Ɗon yawii ɗun?" Ɓe wi'i, "O'oway." Wo woolanee lan haaju mon on. Si tawii ko piiro tun faalaɗon, warindiro tun fuɗɗoɗen. Si tawii ko ko mi jogii faalaɗon, accon mi mi yaha, mi jonna on yahon. Ko waɗi min mi yiɗaa piiro, mi yiɗaa haala. Ɓe wi'i, wanaa ɗun fow men faalaa. Ko jawdi ndi faggiɗaa Makka ndin, ko ɗoo golluɗaa ndi. A yaltidataa e ndin jonno, yaa Muhammad. Ko yaa jonnu men ndi yahaa. Si men hendike ndi, a yahay. O wi'i, ko jawdi ndin woni haaju mon? Ɓe wi'i, hii. O wi'i, mi yeetoto on ka mi asi mi iri ndi Makka yahano ndi, accon mi yaada e diina an. Ɓe wi'i, honto? O sappini kamɓe iri ndi ɗon. Ɓe yiltanii ndi kadi, ɓe asi ɓe tawi ndi ɗon, ɓe ƴetti ndi fof. Kono tawi ko ɗun ɗon ɓurani mo, yo ɓe hendo ndi ko ndi ɗuuɗi ko fow, o heddodoo e diina kan, o tawoya Nelaaɗo. Ko ɗun waɗi sabu Joomi men tippini e makko kanko Suhayb Ar-Ruumi, aaya janngeteeɗo haa darngal daroo. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله. Ko e makko tippi. Sabu ɗun ko o sottori ɗon, sottiri diina makko kan, jawdi ndin kon, o dogini diina kan, o tawoyi Nelaaɗo, o hewti Makka, tawi alaa ko o ñaama. صار مسكينا فقيرا. Tawi ko yo ɗaɓɓane mo wattide, wi'ee naɓanoran o ka ma o ñaama ton kene. بعد أن كان غنيا بمعنى الكلمة في مكة. Ɗoo ɓay o tawi fow yaadataa, ko honɗun o heddodi? E see ko nii wonɗen waɗirde. En yi'ataa neɗɗo no deesidana ɗoo leyɗe Porto ɗaɓɓoygol mbuuɗi. O acca ka o janngata diina. O accata ka o nanata waaju, ka o nanata noddinaandu, ka o waawata waɗde diina makko fow hara no newanii mo. Te ka o renti kadi ɗoo himo faamude fewndo ɗoo ko woni janngude kon. Kono o tawa jooni ɗoo mbuuɗi yer ko o faalaa kon, ɓayri ko faale on ɓurti ko woni heɓude kon mo heɓude. O tawa jooni waawataa yaadude ɗoo. O tawa jooni ko diina kan o wallinta taw, o nanngana laawol aduna. O maayoyay e laawol ngol o anndaa. O hewtoyay o anndaa. O sokoyte o anndaa. O hettoyto o anndaa. O lettoyte o anndaa. O heɓoyay o arta o anndaa. O heɓoyay o maaya ton o anndaa. Ko honno diina kan sakkitorto? Ɗun fow o janngataa ɗun. O inna tun Europe. Khalas. No yaltiroy o? Julɓe no yaarde nii, ka alaa yaarde nii. Woɓɓe na laawol Espagne ɗoo maayi, ko hombo anndi ko maayi e ɗan ndiyan fii ɗaɓɓoygol mbuuɗi? Ko hombo anndi ko maayi ɗoo Angola maa ko maayi e laawol mu'un e julɓe? Hombo anndi ɗun? Hay gooto anndaano ɗun foti. Jooni non en yi'i ɓee ɗaa ko si tawi fokkitii yanugol tun, tawi yanay e diina kan maa aduna on, gootun e mun maa daɗine, ɓe daɗinde diina kan, ɓe acca aduna, waalo ka laawol. Ko waɗi Joomi men o wi'i, "وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة", ko ɗun attataɗaa wi'eede. Ɗaɓɓu diina maa haa timma, si a gaynii diina maa woni e juuɗe maa, on saa'i non, "ولا تنس نصيبك من الدنيا." Si tawii ɗun ɗoo faamiraaka nii, ɗen ni haray faamu sahaabaaɓe ɓen en junnitungu. Ko ɗun si tawii hino jeyaa e da'bu saalihiin, ko wi'etee kon qiyaamul layl. Wurnitugol jemma, hara waɗataa jemma on fow ɗaaneteeɗo, ka worɓe ɓen woo, ka sonnaaɓe ɓen woo, أصبح من المهجورة. Jeyaama e ko tawata kon wonii ko feraa, إلا من رحم ربي. Sinaa on mo tawata Joomi men yurminii ɗun, جعلنا الله منهم. Haray ko wano non Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam, ɓe maaki wondema, "إن في الليل ساعة لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله خيرا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه وذلك كل ليلة." Ɓe maaki jemma fow jemma no mari waktu. Jiyaaɗo darataako on jemma no juula no toroo haaju mun adunayankoojo maa laakarayankoojo, sinaa Joomi men okkay mo kon ko o woni toraade ɗun. On waktu no woodi jemma fow jemma haa darngal daroo o mankataa. Jooni non a ɗaanoto jemma on fop. Immoɗaa ñalorma fewtugol yimɓe ɓen du'aa, miɗo torii du'aa, miɗo torii du'aa. A kayfa? Jooni an hiɗa wi'a jemma fow jemma no mari waktu. Ka darotoɗaa fewtaa Joomi maa, toroɗaa mo haaju maa on tun hendoɗaa. Ɗaanoɗaa haa on ɗon feƴƴa. Yahaa fewtaa mo a anndaa jaabinante, jaabinantaake, wi'aa torano lan. Kayfa? Anndi ɗun ko ɗun Fulɓe Fuuta ɓen wi'ata ƴawgol haa hewta, tippoo woppa. Mo waɗi ɗun, honno yimɓe ɓen wi'ata mo? Na? Mo ƴawi tettugol, si ko leemun, si ko mango, kala ko ñaametee ka leɗɗe. A ƴawi haa a hewtii, a meemii ko tettetee kon, hino a meemirii junngo ngon. A accii ɗon, a tippike. A ɗaɓɓii weduru. Fuɗɗike lubugaade, woppa haako kon, woppara. Inna jooni yo helu, yo taƴu, tawe ka leydi ga. Tawaaɓe haa waɗuɗaa ɗun ɗoo ɓe meemoyɗaa tippiɗaa. Ɗaɓɓuɗaa kadi ka leydi gaa no hendoraa ɗun. ماذا يعدونك؟ Ko honɗun ɓe konta e maa? Ɓe inna, ah, timma. Jooni non yimɓe no waɗde ɗun. Jooni men jonni en waktu ka arata tun o jonne. A yehii haa on jemma tawiima feƴƴiima. Ka on waktu feƴƴiima, o tawiima o feƴƴii. A wowlanaama mo, a waɗaali ɗon. A accii haa waktu on feƴƴii. A yaltii yaasi gaa wi'ugol, "Miɗo faalaa ɗoo huntaneede huunde kaari." Ɓe na feeti kon ɗa waɗde kon naani, no woodi waktu ka ɗun ɗaɓɓetee. Bal Joomi men tabaaraka wa ta'ala mantirii julɓe ɓen, wondema كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. No jeyaa e sifaaji gomɗinɓe ɓen, tawgol e jemma on ko ɓe ɗaanotoo kon ko seeɗa wonata. En anndii ɗoo ko etagol heɓa جزءا من الليل. Heɓa e geɓal e nder jemma on ko waɗata. Imma juula, imma jannga Qur'aan, imma jantoɗaa Joomi maa annditaa mo, imma toroɗaa haaju maa toranoɗaa julɓe ɓen haajuuji maɓɓe, imma ƴettaa deftere janngaa, imma winndaa, imma rewtoɗaa. Kono wata waɗu jemma on fow ɗaanorɗo, ñalorma on fow ɗaɓɓirɗo jawdi, wi'aa kadi umma islaamiya yo habbo ma ko an nafata ɓe. Honde nafata, honno nafirta ɓe? Hay fus. Idan, Cheikh Abi Abdirrahman Ahmad bin al-Amir, ɓe maaki, "إلا من رحم ربي صارت قيام الليل عنده مهجورا." Wurnitugol jemma ka ɓurɓe ɗuuɗude e julɓe ɓen woni ko feraa. Ɓe hikkiti ɗon, ɓe maaki salaatul witir. Hino jeyaa e feraaɗi ɗin kadi ka ɓurɓe ɗuuɗude, juulugol witir jemma. Juulugol witir ko sunna mu'akkada. Bal karamokooɓe buy ɓe wi'i kala welsindiiɗo e mu'un yufassaq, yuhkamu bi fisqihi, wa yuraddu shahadatuhu. Kala welsindiiɗo e sunanu rawatib e alwitir, karamokooɓe buy ɓe maaki si tawii shari'a no ñaawude, nunɗuɗo no ɗaɓɓeede ko seedoo, jogiiɗo sifa welsindagol ɗe ɗin o seedintaake, so seedike kadi jaɓataake. Ɗon anndi buy welsindaare wonaynde sabu nden, haa witiri fuutoo yimɓe, ɓe waɗa ɗun kadi dawaamu. Ko tawgol Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam ɓe maaki, waɗee sakkitorde jemma mooɗon julde nden witir. Buy non jooni hara no anndi no foofi haa waali e ley loonde. Ɗen anndi ɗun. Si neɗɗo foofi haa waalike ley loonde, honno woni ɗon ley loonde? Ɓunni tun, ko deeƴi tun, ko ɓuttu tun. Si neɗɗo fewndike ɗoo e foofere e diina, o no haani accude witir haa yeeso. Ɗaanike finataa. Mo finantaa subaka fewndo juuletee, on no haani marude witir haa honde tun. Haray moƴƴi. Witir ko wi'anaa yo juulu ɗun jemma, ko mo tawata aada mun e jikku mun e sunna mun ko immagol jemma juula ñande o ñande. On ɗon yo maru witiri on o gayniroya julde nden. Kono mo tawata anndaa ɗun, maa woowaa ɗun, maa waawataa ɗun. Oo ɗoo so gaynii geeƴe, o gaynii safa ɗo raatiba, yo juulu ɗon kisan safa witir, o waalo. Ko waɗi, no woodunoo e karamokooɓe tentinii Abu Hurayra, o wi'i, nde Nelaaɗo yiirunoo mo lerɗugol rewtagol e hunjagol hadiis, ko hunjoto e juuɗe Nelaaɗo kon, en anndi hari o winndata. Ko ƴettayno e Nelaaɗo kon foppo ko yo hunjo. Kon ko hunji foppo kadi ko jemma o waɗata rewtagol ɗun, yuɓɓugol ɗun, tokkindirgol ɗun, senndindirgol ɗun. Jemma o marnoo ɗun. Abu Hurayra. كانت الذاكرة قوية جدا. Kala ko hunjotonoo e Nelaaɗo ñalorma, ko jemma o immotoo, o jooɗoo, fuɗɗoo jettude ɗun. Hannde arannde ñallal ngal ko Nelaaɗo maaki mi nani, ko hadiis kaariijo kon attii hannde. O jannga mo tawa haa tawa ko non Nelaaɗo maakirnoo mo. O waɗa mo ka haqqille ga, naa e karambol e kaydi dey, on woni raqmul awwalu hanki. Ko nokkel kaari ɓe maakunoo mo. O adda ɗimmo on, o watta ɗon. o watta mo o tokka ɗon. Tammo on o tokka ɗon. Nayaɓo on o tokka ɗon. Jowaɓo on o tokka ɗon. Haa ka o waynondiri e Nelaaɗo o ari waalagol ɗon. Ɗi foppo o yuɓɓay ɗi haa ɗi wonira ko winndaa ɗum e nder deftere ka haqqille fii o waalo. Wonde non taway rakaatal fajiri hewti. En anndi ɗoo juulaali hay huunde. Walakin hal kana ghafilan fil layli? Ɓay non Nelaaɗo haynorii mo ɗum, Nelaaɗo yaltini mo kanko Abu Hurayra e wi'eteeɓe marugol witir, e wi'eteeɓe immo jemma juula, kamɓe ɓe wasii mo khilaafu qiyaamil layl. Ñande goo ɓe noddi mo ɓen, "Ya Aba Hurayra," o wi'i, "Naam." Ɓe maaki, "Uusika bi thalathin." Miɗo faalaa ma wasiyaade piiji tati. O wi'i, "Awa." O wi'i, "Awsani khalili bi thalathin." Nde Nelaaɗo wasii mo ɗi, o wi'i, "Nelaaɗo wasiike lan piiji tati." Ɓe maaki kadi, "La ada'uhunna hatta amuta." Wata mi accu ɗi haa mi maaya. Sama kala alaa e ɗi ka. Wo aranunku woni rakatayil fajir. Ɓe maakanii lan, ta mi ronku juulude rakatal fajir ko satti woo ko satti. Ko waɗi inshigal hadiisu on aranayno mo haa juulugol subaka on e rakatul fajiri yona, hara o gaynaali jittugol ngol, immagol ɗon ngol sattana mo. Mi gaynaali tawo. Hara jemma on lellanay mo, fanɗanay mo. Si jemma fanɗani neɗɗo ko soobee o jokki, maa meere o jokki. Ɗii ɗoo ɗiɗi tun fanɗinanta neɗɗo jemma. Ka jokkuɗo puynda, jemma fanɗanay ɗum. Amoowo, jemma fanɗanay ɗum. Ka ganndo, janngoowo, rewoowo joomi mum, annduɗo ko woni waɗde kon, jemma fanɗanay ɗum. Jemma on fanɗanayno mo. Jooni non Nelaaɗo on ɓe maakani mo, "Abu Hurayra, miɗo wasiyo ma ko satti woo ko satti. Wata accu ɗum haa maaya. Ta rakatal fajiri fuuto ma fanni maaɗa wuuri. Kala ko jokkuɗaa, si ɗum hewti accutu. Juula rakatal fajiri." Woni go'o. "Wa siyamu thalathati ayyamin min kulli shahr." Eto hooraa lewru fow lewru balɗe tati. Fii honɗun? Neɗɗo mo tawata himo waɗi inshigal e ganndal tigiri tigiri, o waawataa yaadude doole muuɗun e hoorugol naafilooji ɗin fow. Ko ɗun si taalibul ilm, janngoowo tigiri, wi'i sunnaaji korka ɗin fuutataako mo fewndo ka o janngata ɗon, ko fuutotoo mo kon e ganndal ngal ɓuray ko woni heɓude kon ka naafila. Ko waɗi o lo'ay, o foofay. Si tawii o hoora yawmul khamis, yawmul ithnain, 15, 13, ɗo, 12, 13, 15, ɗee ɗoo balɗe nay, balɗe tati, 13, 14, 15, o hooray sawmu Daawuud, ko honno o tiiɗirta? Jooni non ɗoo himo jokki sunna, mo jokki dewal, kono taw si oo ɗoo sunna nafoore mun nden e ko woni mo lo'inde kon, ko woni mo fuutaade kon ka ganndal ko nafitoroyta, o nafitora heddiiɓe ɓen kon, ko honto ɓuri ɗuuɗude doole ɗen? Nelaaɗo on ɓay ɓe tawi Abi Hurayra no lerɗani korka haa, himo lerɗani kadi ganndal haa, ɓe maaki, "Mi accirii ma lewru fow hooru balɗe tati. Ko heddii kon acciraa." Ko waɗi ko kanko woni hafizatul umma, kanko woni keesu hun maakuuji Nelaaɗo ɗin. Ɗum maa o ayna ɗum. Ɓe watti ɗon kadi, "Wa alla anama qabla an utir." Ɓe maaki, "Ko satti woo ko satti. Wata mi waalo jemma fow jemma, si mi waaloto, atto mi juulde witir. Kala ko mi waɗa, tawi mi attor witir." Ba'dal isha, ko Abu Hurayra waɗaynoo woo, ko o waɗaynoo jemma, o juulay taw witir. Fii honɗun? Wata o aynu ganndal ngal, haa ngal ittoya mo e juulugol witiri on. Ɓe maaki, "An on ɗii ɗoo tati mi halfinii ma ɗi, taa accu ɗi haa maayaa." Kono ɗun ɗoo wanaa fii umma on fow. Hada khassun lahu li haalihi, sabu alhaali makko on kanko. Ko ɗun si tawii salaatul witir hino jeyaa e sunnaaji wonaaɗi waɗɗi mu'akkada, karamokooɓe goo yaari wi'i ko ɗi waajib. Kono wi'ugol ko sunna mu'akkada on ɓuri sellude ko waɗi waajib. Julde farlaande anndaa nden ko ɗe jowi tun. Heddiiɗe ɗen lurrete tun si tawi no waɗɗi e si tawi ko sunna. Ko waɗi khamsu salawat woni almafruda. Heddiiɗe ɗen ɓe lurray tun si ko farilla, maa si ko waajib, maa si tawi ko sunna. Farilla sa ɓe lurrataa ɗun ɗon, ko si tawi ko waajib ɓe lurrata. Ko waɗi alwaajibu kadi tahtal farida.